Já, hinga við rauðaborðið er komin til mín hann Atli Þór Þorvaldsson, velkomin Atli. Já, þakka fyrir. Við erum aðeins búin að vera að taka svona stöðuna á fólki sem hefur gengið gegnum veikindi eða að glíma við veikindi í innslæðinu sjúkrasögur og ég ætla aðeins að fá að heyri Atla, þú ert með Parkinsons sjúkdóminn. Já. Ef við byrja kannski bara aðeins og þú segir mér aðeins frá sjálfum þér, hver er Atli, hvar ertu fæddur? Og... Já, ég fæddur í Reykjavík og bjó fyrstu sex ára ævinnar í Vesturbænum og flutti þá í Breiðholtið. Ég er 60 fæddur 62 þannig að haustið 68 þegar Breiðholtið var að byggjast. Já. Flutti ég þangað og bjó þangað til ég fór að búa 22 ára í Breiðholtinu innan Breiðholtsvillingana. Varstu í Verkó eða Nei, bjóku reyndar í ráðhúsi. Byggðu þau foreldraðinu? Já, foreldraðinu byggðu. Já, já. Hérna, var hasar í Breiðholtinu? Þetta var barnmargt hverfi. Í mínum árgangi voru 5-30 barna bekkir. Vá. Já. Þannig að og kannski ekki verið komnir allir þessi skóla sem eru þar núna sko, þessum tíman í sex ára bekk voru kerði í rútum niður í Austurbæðaskóla en svo tók Breiðholtsskóla til starfa þegar ég kom í sjö ára bekk sem hét fyrsti bekkur þá já Einmitt. Og ég ólst upp í Breiðholtinu ég var mikið í íþróttum Já. Fyrst í frjálsum og fótbolta og svo setni í handbolta. Já. Og hérna, alltaf haft mjög mikinn íþrótta áhuga. Já. Hvað hérna, varstu alltaf hraustur eða hvernig þín fullarins ára? Já. Og fekk nánast aldrei flensur eða... Nei. Var bara við fína helsu. Fína helsu og hérna. Svo fyrir svona 10 árum síðan þá fer kona mín að taka eftir því að ég er svona sletti öðrum fæti og göngulagið eitthvað orðið skrítið og golffélagi mínir tók eftir því að ég var orðin eins og spýtukall. Ég reyndi að spila golf. Og svo þá bara svona, stífur einhvern já, veginn. Já. Og hérna svo þarna fannstu ekkit fyrir þessu sjálfur eða fannst, var þetta svona aðalega fólk sæi á þér ég hélt bara að ég væri með einhverja bakverki ég hafði reyndar fengið brjósklos nokkrum árum áður já. Og hélt þetta væri einhver stífleiki stilleiki í baki fyrst og en svo tók maður eftir því að það var svona það hægir einhvern veginn ámanni og ég var með þrálátan hausverk og maður fann að láta sér þetta allt í versta í hug en ég fór til heimilislæknir og hann vísaði mér svo á taugalækni sem þurfti reyndar að bíða í nokkra mánuði eftir að fá tíma hjá Og það var í febrúar 2014 sem að ég greinist með Parkinsons sjúkdóminn. Vissur eitthvað Parkinson? Já, tengdapappi var með Parkinson. Ok. En ég fór strax að kynna mér allt sem ég gat og uppgötvað það að einkenni eru mjög einstaklingsbundin og misjöfn. Já. Og hérna... Í mínu tilviki ruglast svolítið samhæðum kræfinga og vöðvastyrleiki. Ég ekki með þennan handskjálta sem margir þekkja. Já, það er það, allir þessi ekki svona algengast það sem að fólk heldur um Parkinson, það er að fólk jú, titri. Jú, en mér skilst að það sé ekki nema svona annar hver Parkinson sjúklingur. Þannig að það er í rauninni bara alls ekki lýsandi fyrir sjúkdómi bent. Nei, enginn eru mörg röddin veikið sem að getur gert raddæfingar. Já. Kingingar örðuleikar mér að fara að svelgjast á öllu mögulegu og lærði að gera æfingar sem að hafa lagað það sem betur fyrr. Já. Og svo hefur maður nú lært að í gegnum tíðin að það er bara nógu mikið hreyfing sem að heldur aftur að sjúkdónum. Okay. Lif halda bara niður í einkennum. En
að halda sér í formi og hreyfa sig að það, það er lykilatriði. Það er lykilatriði. Já. Þannig að það er ekki þannig að sko að því ég veit að í sumum sjúkdómum að þá er hreyfing bara verri sko. Já, nei það var fyrstu árin var talað hóflega hreyfingu. Já. Nú ég að fara að tala hreyfingu með meiri ágefð og taka vel á því og koma sér í form og Þannig að þú þjálfar? Já, ég er tvisvar í viku í leikfimi og ég einu sinni viku í bortennis og ég á sumrin spila ég golf eins og ofta ekki hett. Þannig að þú heldur þér í... Já, ég finn mun á mér því ég reyði mig minna. Já. Það eru þá að styrna meir upp? Já, styrðari og hægari og það hefur hagst ámanni, maður ekki eins afkasta mikil á maður og hérna... þreytist fyrr orðin ósköp lélegur til líkalegra vinnu garðvinnu eða svoleiðis Já En hérna þetta ger ég ekki til að koma undan garðvinnu Nei, varla, þú, það er betra kannski eiga orku í þá að fara í leikveimi og eitthvað sem beinlínins að já, vinna með sjúkdómin Ég er með 75% örorkumat og vinn 25% starf og veitir ekkit af orkunum sem ég hef til þess að halda heilsu, ég geta unnið og geta haldið heilsunni við Já, einmitt Hvað er langt séðan og fórst í 25% starf? Það eru 2-3 ár séðan Já Þetta ekki 2 ár Já Ég var 2 ár séðan Já Hvernig fannst það erfitt eða varstu bara fegin eða bæði eða blendið það er blandað sko ég er að vinna fyrir golfklúb Reykjavíkur og áður var ég í innri endurskoðun Reykjavíkurborgar ég er sem sagt viðskiptafræðingur með master í endurskoðun og reikningseldi og ég fór í hálft starf þar Ég var inn í endurskoðun og ég var búin að vera ég var búin að vinna þetta í 6-7 ár og búin að vera í hálfu starfi svona 2 ár þá bauðist mér hálft starf hjá golfklúbnum og ég ákvaði söðlum að fara þangað ég hef verið í stjórnar og svo lillir sjálfbóða vinnu og mér fannst það eiginlega bara frábært að vinna við það sem mér finnst skemmtilegast áhuga málið Þannig ég hef sérhætt mig í ákveðnum málum þar og svo minkaði ég við mig nýr í 25% starf og fekk á sama tíma örorku 50-75% og það sko það er gæfa að geta fengið starf í þessu hlutfalli það er ekki mikið það og ég held að þetta sé stórþáttur í að mér hefur gengið nokkuð vel að halda þokkalegri heilsu Það skiptir gríðarlegu máli ef maður að glíma við svona veikindi að halda sér lifandi bara í kollinum og annað með því að vera í starfi Já Fordómar mann sjálfs eru voðalega miklir framan af þá skammaðist ég mig fyrir það að geta leikið golfhring og veri ekki fullu starfi Já, einmitt en hérna svo áttam þess á því að þegar maður hreyfir sér minna og vinnu meira þá bara vestar heilsan hraðar og það er bara fórnarkostnaður sem að fólk má ekki vera feimið við að setja sjálft sig í forgang og þegar maður glýmur svona sjúkdóma sem er ólagslegindi þá er það að getur tekið það heilsinu farir þannig maður verður að haldi í hana eins og maður getur Já Það eru svo margir einmitt sem að hérna hneykslast á fólki sem að er með gigtarsjúkdóma eða einhverja svona taugasjúkdóma eins og Parkinson eða MS eða eitthvað ef einhver lappar á fjall Já Þá bara býtur getur hann lappa á fjall Já. Akkur getur hann ekki unnið Akkur er hann örki En það er nákvæmlega einmitt þetta sem þú ert að tala núna að sko það er gríðalegu munur á því að gera eitthvað kannski sem að þú jafnvel undirbyrði fyrir passar að hafa orkuna í að gera Já. Og ert að gera kannski sko
þú ert ekki að gera það á hverjum degi. Það nefnilega málið og hérna, fólk sér eitthvað einstakling sem að býr við fötlun eða veikindi og hérna gera eitthvað sem jafnvel líkalega erfitt en það sér ekki sama einstakling í 2-3 daga eftir vera heima að jafna sig. Nei, nákvæmlega. Og sér ekki hvað þetta kostaði. Nei. Og heldur ekki, já, korki kannski undirbúningin ég það sem hann þarf að borga. Já, nákvæmlega. Já. Og hérna ég nú heyrt fólk með hérna vefja gegt, það hefur verið skilgreint sem hérna, þú hefur ákveðið marga skeiðar á orku á dag Já, og þú þarft að læra á hvað þú átt marga skeiðar til að Nákvæmlega. Klára ekki orkuna einu, það misjönd eftir dögum Já, og það svolítið svipa með þennan sjúkdóm, það mjög misvel upplagður og það skiptir gríðalegu máli að maður taki lifin á réttum tíma til að hérna fungera rétt Einmitt. Já. Veistu, þekkir, nú ertu starfandi inn í Parkinson félaginu? Nei, það var stofnaður hópur sem að, Facebook hópur sem að heitir Ungt fólk með Parkinson. Já. Og við vorum þarna nokkur á svipuðum aldri sem höfum greinst með upp úr 50. Já. Og ungt fólk með Parkinson sem sagt fólk undir 60, greinist undir 60 og þarna var kanall sem að maður kynntist fólki með sama sjúkdóm og við gátum deilt með okkur reynslusögum og deilt upplýsingum um hvað nýtist og hvað ekki sem var afskaplega mikilvægt hans mér. Já. Og þar kynntist ég meðal annars formanni Parkinson samtakana sem var þá Vilborg Jónsdóttir og það var nú eitthvað tíma sem að hún spurði hvort ég var til í að vera fulltrúi Parkinson samtakana í málefnahópi. Já, í ÖBI. Já, og þannig datt ég inn í að starfa fyrir ÖBI fyrsta árið sem var að formaður kæra hópsins og nú síðustu 2 árin sem formaður og það að fara að starfa fyrir svona samtöku svo upp í þá kynnist maður því svo vel hve margir eiga erfitt bæði heilsufarslega og ekki síst fjárhagslega lág grunnframfærsla og mikla skerðingar og maður einhvern veginn dregst inn í þetta þetta verður svona baráttumála Fannst þú sjálfur mikið fyrir því þegar þú byrjar að minka við því starfshlutfall og ert sem sagt komin á örorku lífveri Fannstu mikið fyrir þessu Ég er reyndar ennþá á launum og svo er ég með ágætan lífverisjóð Já og kona mín sem eru ekki líka að sama með hana og við vorum náttúrulega búin að koma okkur upp húsnæði, við erum þó komin bæði með þegar við 50 þegar við veikjumst Já, en það munar alveg gríðarlega hvort að þú veikist ungur eða fæðist fatlaður Já. Og svo hvort að þú Já og hvort þú eigir einhverjar eignir þegar þú veikist því að þú kemur ekki undir því fótunum á því sem þér er útlutað Nei. Í bóta eða ÖBÍ vill maður ekki tala bætur vegna þetta bara lífsframfærsla fólks já, þetta bara laun í rauninni lífsframfærsla greiðslu sem fólk á rétt á til framfærslu og baráttan erfið að fá stjórnvöld til þess að hlusta og skilja að hérna það bara verið að býða mannsamandi líf Já, einmitt og maður kynnist í þegar maður er með svona sjúkdóm maður kynnist öðrum að það fer mikil orka í að halda sjúkdóminu niðri og fólk er náttúrulega nauðsynlegt að geta hreft sig, geta farið til sjúkraþjálfara geta
komist í æfingar eða jafnvel almenna líkamsræktarstöðvar og hérna. Þannig strangt til tekið þyrftur í raun að vera með hærri laun heldur en kannski já, sumir. Já, en hærri en heilbrigður. Hærri en heilbrigður sko, af því að þú þarft í raun að eyða meiru í þig til að halda heilsu. Já, það er svoleiðis. Fyrir utan alla þjónustu eins og til dæmis. Og læknir svo lyfjakostnar bæti svo við. Já, einmitt. Og svo líka ef að þú getur ekki slegið garðið inn að fá, kannski kaupa ýmsa þjónustu sem aðrir þurfi ekki að kaupa. Já, já. Það er það er svona tilkomið að ég fór að starfa með málefnahópum upp í. Já. Þið hafi verið svona tólti duglega að halda málþing og eitthvað svona. Já, við hafum verið með 1-2 málþing ári og og leiðin til þess að við ekki aðdegli hjá stjórnvöldum hefur verið þessi hjá okkur að vera með málþing og skrifa greinar og hérna og beint samtal og við höfum komið núna aðeins að borðinu það að vera búið til ný lög um almannatryggingar og félagsmálaráð þeirra hefur rætt svolítið við upp í og svo bara sjá hvað kemur út úr því. Já. Það er komið samtala og nú er bara vonandi að það verði hlustað á rættir. Yfirvöld ætluðu að fara að skoða sérst, ætluðu að fara að breyta almannatryggingakerfinu líka. Já. Hafið þið í kjarahópnum verið búðin að því borðið eða? Ég sem formaður hef og Sigríður hana starfsmaður hópsins höfum bæði farið á nokkra fundi með formanni upp í hittir á þeirra og komið ýmsum punktum á framfæri. Og Þuríður Harpa formaður upp í hefur náttúrulega fundað mest. Funda meira og hitt fleiri ráðherra. Þetta er brött barátta og það er svolítið skrítið að hugsa til þess að það sé bara sjálfkrafa inn í kerfi að þeir sem að fallast eða eru fættir þannig að þeim sem bara ætla að búa við fátækt. Já. Það er bara stefna stjórnvalda einhvern veginn. Það er bara þannig. Já. Það lifir enginn á þessari framfærslu einn og sér. Nei. Ef þú átt ekki í lífeyrissjóð og eignir. Og hérna það er. Hvaða skilaboð er þetta til, þú veist, hvernig upplifir þetta eins og bara þú veikist af þessum sjúkdómi og er það ekki nóg? Þú veist, þar þurfa stjórnvöld að refsa fólki? Já, það er akkurat málið. Það er nóg að vera glíma við sjúkdóm og því fylgir kvíði og þunglindi oft og eins og með minn sjúkdóm þá er það fylgifiskur. Það er dopaminskortur sem að veldur sjúkdónum og dopaminskorturinn einn og sér veldur kvíða og þunglindi. Þannig að það er ekki að betra fyrir sálina. Það er ekki á það bætandi. Nei, þegar að tekjur eru svo skertar í ofanalag og þó ég hafi semilegan lífur í þá er hann náttúrulega skertur líka vegna þess að ég hef tekjur, launatekjur. Já. Og hérna og fólk þarf að vera með, þú nærið að vera með nægilega háar tekjur til þess að finna ekki sem mjög mikið fyrir því eða hvað, er það ekki það er þannig eftir því sem að bara fólk er með lægri tekjur að þeim mun eiginlega, það liggur að það geti sleppt í að vinna ef það er bara með undir 100 áskalli. Já, sko, ef fólk er að þykja almanna lífveri eða örorku lífveri frá Tryggingastofnun þá má það engar tekjur hafa, það skerðist í rauninni frá fyrstu krónu, það er hérna frítekjumark sem kallað er
sem að var hafði ekki hækka frá árinu 2009 sem var endra að hækka núna úr 109.000 í 200.000 krónur á mánuði. Mm-hmm. En svo lendir fólki því að það fær ráðgjöf frá starfsmanni TR-jafnvel og, og því ég sagt að það með ég hafa 200.000 krónur í laun á mánuði áður en örorkulífeyrir fer að skerðast. Mm-hmm. En þá svo kemst það að því að örorkulífeyririnn er bara eitthvað 58 krónur á mánuði sem er bara hluti já, af lífeyrispakkanum. Þetta er stærsti miskilningur en fólk heldur að og aðrir þættir framfærslunar skerðast strax frá fyrstu krónu og svo lendir fólki að fá bakreikninga og bakreikningar mm-hmm. geta verið álíka háir og tekjurnar sem það hefur og fólk er þá kannski búið að var illa statt og búið að eyða þessu peningum við að borga eitthvað skuldir og það er kannski verra statt á eftir heldur en áður en fara að vera stað. Já, nákvæmlega. Þetta er einhvern veginn, já, þetta er svo villandi, það er stundum með svo tryggingastofnum bara ljúi, sko, og yfirvöld ljúi að öryrkjum tekjurnar líka. Já, ég ætla ekki að ætla neinum að gera það viljandi. Nei, ekkit viljandi sko, en upplýsingarnar eru skakkar sko, já. Þær eru skakkar og ég hef allan persónulegt upplifa það að fara rökraða við sko aðra öryrkja í einhverjum Facebook-hópum skerðingarnar þar sem að einmitt fólk heldur raunverulega að það skerðist ekki krónu fyrir en að ef það búið að vinna sér inn hennan pening sko já. En það er einhvern veginn allt og algjönt að fólk veit ekki að örorkulífeyririnn er bara þessi lága upphæð. Já, einmitt. Þannig að það er að tala örorkulífeyri og hann skerðist ekki, þá er bara að vera að tala þetta brot. Já, mitt álit er svo að þetta ætti bara að vera einn eða tveir flokkar og þetta er ekki að vera svona flókið samsett. Ætti að vera mjög skýrt hvenar og hvers vegna. Já. Greiðslu skerðast, það er undar reiknivelinn á heimasíðu TR og Mm-hmm. fólk sér það alveg að setur inn í reiknivélina mm-hmm. að það eru alltaf skerðingar þar getur þú séð sundurlið já, þess að fimm þætti sem mynda örgulífurinn hvað er hvernig, nú ég man hérna varandi Parkinsonssjúkdóminn við förum aðeins aftur í það já. Það voru hérna ég man bara hérna áður fyrir að maður einhvern veginn ég man þegar hann var að greinast með Parkinson hérna frægur leikari Back to the Future leikarin Já, Michael J. Hann, Fox Michael J. Fox Já. Það voru allir í miklu sjokki sko Já, hann var náttúrulega svo ungur, hann var held ég bara 30 Já, hann var alveg kottnungur veikist. Svo er hann alveg haldið áfram að leika og, eða komið aftur hann er alltaf afturkvæmt Já, hann, ég séð myndir á hann til dæra nýlega og hann er orðin ansi laskaður. Núna í dag. Já. Já, hann er, ég held að segja áreldri en ég, já. Fættu 61, minni mig. Já. Og eitthvað svoleiðis og, mm-hmm. og hann er búinn að vera gríðarlega mikilvægur fyrir rannsóknir. Hann stofnaði Michael J. Fox Foundation. Já. Sem hefur safnað miljónum dollara mm-hmm. í rannsóknir. Það er að háar upphæðir mm-hmm. og reynda að íta við rannsóknum hans markmið upphæðlega var mm-hmm. náttúrulega að fá lækningu. Já. Og þannig að alltaf tala mikla þróun í heilsugeranum, varandi lif og aðgerðir og svo leis. Það hefur ekki verið nógu mikil þróun eða það í Parkinson lifið að bransan. Nei, það hefur ekki komið neitt. Nei, mitt. Svona miracle breakthrough ekkert sem lækna sjúkdóminn og ekki heldur neitt sem hægir á honum en það hafa verið tilraunir með stoppfrumu rannsóknir koma fyrir stoppfrumum í heila og sem að hafa gefið góðar væntingar og það mér skilst að það sé eitthvað líf sem lofið mjög góðu sem er í prófunum núna en það er ekkit komið með það er ekki komið það er ekkit í hendi en maður reynir að halda í heilsunum sem maður getur í þeirri von að það komið kom eitthvað sem það stoppi þá já. Sjúkdóminn þó Einmitt. Hvað þá ef að lækning kemur þá mm-hmm. væri það náttúrulega
alveg ótrúlegt. Já. Hvers vegna ætli þetta sé svona? Það er nú hafa verið miklar til dæmis mikil framþróun í MS-lyfjum. Já, og fólk verið störa að ná eitthvað árangri. Já, já, það er, það er svona búið að ná að þróa lyf sem að svona fyrir mjög marga geta stoppa svolítið þróun sjúkdómsins, sko. En þessir taugasjúkdómar eru erfiðir, menn skilji ekki skilji ekki orsökinn ennþá alveg. Nei, ekki búin að greina. Nei, einmitt. Já, þannig að hvernig horfir þú á svona, hvernig horfir á framtíðina og ertu bjart síðan? Já, ég, sko, við hjónin erum bæði að glíma við örorku og við ætlum bara að reyna að lifa lífinu lifandi og njóta þess eins og við getum og já. Og hérna og fólk klísa kannski fólk segir lífið er núna en þið tekið það svolítið bókstælega ég tekið það bókstælega og hérna ég bara tala mjög mikilvægt og hérna einhvern tíma sá ég geðorðin 10 eða geðorðin 13 og þar var eitt sem að mér finnst svo gott láttu þið langa í það sem þú hefur já að því stundum ámaður eitthvað gott já. Samskipti eða það þarf ekki að vera stórt og mikið en maður á ekki alltaf að láta sér langa í eitthvað sem maður getur gegnast nei, þetta bara að kunna meta í rauninni það sem maður hefur já einmitt en það getur verið erfitt þegar fólk skortir, býri skort já, einmitt en hérna en það er mikilvægt að hafa svona líka eitthvað attitút eða svona rétt viðhorf gagnvart eða viðhorf sem hjálpar þér já, í lífinu þegar það er eitthvað svona mót það sé mjög mikilvægt og eitt af því sem ég hef gert til að reyna halda kollinum í lagi það er að glíma við alls konar gátur og þrautir og tepla og hérna föndra við Excel líkon sem ég flæki stundum hef mjög gaman að hérna setja upp líkon og svo hef ég farið að hérna beita húmor í auknum mæli og bara til að mér líður betur ef ég get grínast með hlutina þó að alvara lífsins í stundum vikil þá er nauðsynlegt að hafa stutt í húmorinn og ég hef nú lengi haft gaman af kveðskap og hérna yrki svona smá vísur og ég hef stundum grínast með það ég hérna yrki ört og ég sé eiginlega öryrki en hérna já, ég held að hjálpi svona fólk þarf kannski ekki að leika trúða alla daga en hérna geta séð broslega hlutina hlutarnar á hlutunum já, ég held að mjög veist að hjálpa mér nefnt herði, við látum þetta verða að loka orðin hér þakka að kærlega fyrir komuna Atli og segja okkur aðeins frá glímu þenni við sjúkdóminn og takk fyrir spjallið. Já, bara við erum aðeins meiri nær og við verum aftur með svona innslög síðar en nú snúum við okkur að næsta máli. Takk. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Þú getur átt samstöðina á samt öðrum félögum í Alþýðufélaginu. Þú getur gengið í Alþýðufélagið á samstöðin.is. Þar er hnappur sem segir skráning.